Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ia, lea tua nei taeao. Ia, ofolofa ma whaatalofa atu ai le auaunanga le Global Kingdom TV channel. Ia, mai Wellington le, pa ia maulunga Samoa mai o maunga maulunga. Ia, se ofo i ona iu. Le whaangaloina le tua le talalelei. So fo i sunga i whawhengai ngam whalitua. Ia, mai se fo i le tapoinga. Ia le nei taeao, tātou lia mai manuia le nei taeao fōu. Ia e whaatalofa atu fō i pāanga o malava. Uo fō i mai masani. Ia ale nei au nanga le Global Kingdom TV channel. Ia whaafitai lau tapoinga, whaafitai lau talo. Ia whaafitai fō i lau komeni. Ia o tātou wheloa i fia i lumo no. Ia ai leo tua o no nei taeao fōu. Whaatalofa atu fō i le songa i whawhengainga. Ia o le whaatono nei Paul Kalame. Ia le li mai whalitua. Ia mai se fo uso ma tu whawhene. Ia pe o la au nai nunga Global Kingdom TV channel. Ia mahalore ngā lue mi ia le li. Praise the Lord. Ia le whangaloina fo i tapo inga nei a mātou whawhengainga. Nei mātua faaleagaga, ia so fo i le sunga ia mai am oka mai whalitua ia no fōu. Ia ai mai se fo i nei o mātua malolo, malo. Whawhengainga ia a whele, si o mātou tina ia a whelila, fonti ia a whele, whaafitai le lua tapoinga, tai fo i le lua talo. Ia ai mai se fo i le sunga i whawhengainga ia Daniel mai whalitua, ia mai le tapoinga le Kenese. Ia le Carpenter Assemblies of House, ia o Assembly of God, ia i Stocks Valley, ia whaafitai ia le tua, tātou au ia mai fōi taeao fōu, ia manpa ia mawalunga o le Kenese. Ia, a le nei taeao, ia le atu ina atua ma le whaaloalo, ia ai le i tuina atu i sunga ia so alo, ia whaatalo whaatu fōi whawhengainga ia fiu, ia ma le whalitua, ia ana, ia ma le tapoinga, wei mouth, le Kenese malosi, ia le atua whaafitai le talo, whaafitai fōi le tapoinga. Ia so alo, ia, tau nia statu talo e, amtei nai tātou whaasoa le nei taeao, whaamle mole. Ai, tātou i fō matatalo. Le tua le mātou te mai o le langi, mātou whaafitai atu le nei fōi taeao fōu. Alleluia. Wa e toi whanua le mātou ola.
mātou toi amatei nei fo i sawringa ili nei fo i vaias fo. Le tua whaftai sa mātou moi sa mātou minatu mātou te le toi tūlai. Sa tau mate fo i le te soi fuam le olo lau whanau. Taitama. Ai whaftai lo wang le leile. Hallelujah. Toi whanua i mātou. Whanau nuo mātou tiute o mātou i le ola nei ma le lalolangi. Wau mātou i loa me tali tonu le atu. Mātou i si lalolangi pūpū ma sa i o na ngai o ingo mātou wa ai. Ai mātou whaftai le atua i le ola. Tai le malosi, tai lau wha malolonga. Ui fo i na poia lau whanau i mai o le tino ma tūlanga o wha mai a ngai mai le lalolangi le nei. Le atua ai whaafetai e te le tūlafua ina lau whanau. Mātou te wala au lau fio le nei fo i aso fau. Anga le lei malutia lo mātou wala ma pui pui lau whanau i so se alam mea umai ai. Lau whau umai lunga ia i maua nei po kalama sa uni fo i le atua e moli moli o atu lau upu. Ui lava le atua ina o se polo kalama o le Malū taeao faaleagaga. Ai au lava le upu le atua i loto ma finagalo o le tangata lava ia. Ina ia tu faaleagaga ia i mātou tengu mātou iai. Ina ia mātou tau mwhai na i mātou talia pēr lau upu. Le atua o ala whai ngofia wai o maia mo i mātou. Whai na o ai lau upu i o mātou loto manganga taito tasi. Na le lei whamnui so se tawhai anga i lau upu mo atu i le mamana o lau upu. Ia mo moni lau wanganga pa i loto ma whina ngalo tangata uma. E tā pena ma sao ni ai pēr i mātou. A wa lata le aso o le toia fio mai o Yesu i le lalolangi. Whanui ai lau au au nei. Tai o le nei polkalama e mai se fo i le atua lau au na whaatonu o le Global TV ma le ainga ia mai se o le ekalesia whaamuia i e o mai moa mata mai le nei lava i tūla o le taeao lei i o le mana o lau upu i tangata uma o i se whaalongo i se mai le nei taeao a whaalongo i lau upu i a malolo awa o lo i ai le malolonga i lau upu talo leo wala watu whaamuia mai au man ma whaia nei ngā wenga tu mau mat whaatau wa. Ai fo ia tuare bi inga ia te o Yesu o nolo suafa. Amen. Ia bi ele ole au nangale nei ele 𝚘𝚙𝚙𝚎𝚘𝚡 TV channel ia ilana por kalame ia ole Malū taeao faaleagaga. Ia fatalo fatfoi lau sunga le liawa so alo. Yo sua tele al nei taeao malo le soifua malo langi mama. Atau foi malo soifua ia ulale langi mama. Ia malei fua mai foi le nei taeao lau sunga le. I le teita ia. Ia le atua o le nganga foi nei a tātou. E tātou te whafteia le atua wa sa manatu ia tātou te le toe te waa iai. Ia wa e manatu al po saia. Ia o lo whapea lava o le whearua i eile. E pe o le tala arita ia o le whamai o lo whearua i le pōng sa. Ia a mala fo i ma le whiri o lo whearua lua ima. Lele i rao tea. So se mea i eile. Malanga le maliu male o ti tātou te leiloa. Ia e whaftai le atua. Tau matea i le te le soifua male o lo tangata pe ia upu. Ia whaftai lo tātou se waa iai. Le langi soifua malo le soifua mea ulale. Malo foi le soifua maua ma le langi mama. Ia le atua. Ia le li. Samoa. Ia o le tātou Malū taeao faaleagaga. Ia o le a maua mai le Kenese 20 ma le vale. Ia a o lona whai upu e se fulu. Ia e o le 10 ma le 5. E la tango e whaitau atu. Kenese 20 ma le vale. Ia o lona whai upu e se fulu. Ia se o le 10 ma le 5. Ona tuua le Iakopo peresepa. Ai alu i karana. O le tasi mea. Ua moe ai. Ua ngoto le la. Ua ia ave fo ini maa na i lea mea. Ua fai mona alunga. Ua ta oto ai i lea mea. Ua fai lana miti. Fa uta foi. O le ape fai. Ua whaatuina i le ele. Ia ua o lona i u le langi. Fa uta foi. Wa angelua le atua wa e mai foi ai. Pa auta foi ua tu ai Jehova i ona lunga wa fetalai mai o o Jehova le atua o apero amo louta ma le atua o Isaako o le whanua e te taoto ai
o te amatu ai I a te oe ma au whanau. E a vea fo I au whanau e pei o le efu le ele. E whaasala lauina solo fo I oe sifo masae ma le itu I mātu a toa ma le itu I tonga o oe fo I ma au whanau e manu I aia I ngā uma o laulangi. Whaauta fo I o te ia te oe, o te tausi fo I a te oe mea uma e te aru iai. O te toe fo I whaafuesia mai oe le no nei, a wau te le tuua oe se ia o whaia le mea, o whaia tuai I a te oe. Ia whaamria mai le tua, le whaitawina, ia o la nāwhionga, ia tusai ma le tātou Paul kalame o le manai, o le Malū taeao faaleagaga. Ia o le tātou whaasoa lai a wala I le tātou Malū taeao faaleagaga. Ia o le nofoanga sao I le taimi sa. So alo le aso fina ngalo fo I tusai ma le tātou wa whaasoa a wala le Malū taeao faaleagaga. Manai, whaatai mo le amanoi lau sua te ta. Ia o le Malū taeao e pei I le tūra le whaatino. Ia a maua se puti ma se toast. Ia o ni tūlanga whawhai ngofia nā ia e whaifo I o na talitali a ile. Ia nga I o le aso ia e me se fo le anga I whiau mga luenga. Ia mau I fo I se whaasiri ngā malosi. Ia ua fo ia fuafuanga. Ngā tangata maana fo I fuafuanga whai. E pe o lala nai mana umia ai. E mana umia se I puti I taeao. Ia le mai. Ia malesi maenga nana o tātou I nei te tau. O tātou sanga I tau male Malū o le atunu. E te tau a o na maua sina I puti I wha mawhanapana. Ia o sina tau se fo I mori o aile I puti tau mai tau mafa. Ia e pe anu whaatula o tala I fo I walele. Ia ona e anwale whaatino I au ngā menga o lava singa o le aso la mawau pau whai. Alai umana na tali lau sua. Wa umana tu se whaamaro stino. Wa le mea te tauan tātou na iele tūlanga ia te tātou. O sina I puti mawhanapana. E mawhai ona tali ai lau lau walo. Se I tūlau Samoa lau whaafonganga. Ia awa o le fwoi la whaafengai mga ruenga ma mea te anga iai. Wa le si tangata. Ia nā lai wha. Ia whai ia ngā ruenga la tau. Pea lu ngā ruenga. Nei ma se me foi na tupu mai ai I fale tonu le si tulanga ona wale ai se me ile e tu ile la walo e ma fai on tali ai de aso e na lo le so atoi le se me se iputi le se sta uma fa e ma fai na fai fa malostino fa malosi o ia te ia wale e pe foi la tu fale nganga le tato ai ia e se foi la mai le tu whalenanga I le Malū taeao e pei ona iei nei pōkalama. Atu sa moi lau whaafonga. Awa e pei ole e se foi lata whaalongo e se foi lau tau mafa I le tu whalenanga. Pe a whai ai te tango e whai taura upole atua. Ia po ai foi se tangata na moe, ele I moe, ele I tō wha. Ai tango I le upole atua e whai taua o le si mauis tangata. Ma nei ei, a ole I tō wha ma malolo, tango le tuspaia, o pe o sei, vai foi leo na tau mawhai. Ia na moe tō wha lea. Ia a lai wa uman, activate tai lea le aso la tu ar whai fo, a lai mawhai o na maua le maros, o foi le tau, tango le upole atua le whai ngā benga, whai tau sina mau. E pe wale leo tu le tu whale nganga. Haru lea mai sia, fia atua pena umai le tu le tino. E taula ona palengi tu e rua. You have to balance. Koi le mea. E mawhai ona atoa ai. Kui paile le malosi whalengang o tātou e tau sinio ai. Ma tātou savali ai le whirangalo le atu e tau whaia. E peila o le tūnai o te tau whaia tuai lau sunga teitai. Ia e pei ona iai tāpo kalama nei taeao. Ale mānei o le tātou whaitau. O le voi tau siri atu. Pena wa pe o pokala o le tusile te vetu o le miti e yose o ia kopo ia wa e pe on le tate le yo atu ai ai pe foi le o le tatu tate va ai atu ai
ile nofoanga ile nofoanga sao le taimi sao le taimi sao le nofoanga ono no winga la e tātou te wawa ia tu i vai tau nei tātou te iai sao le taimi tātou te whai aisenea sao fo ile nofoanga tātou te anga awa le mea le pen fatu lau tala lau sunga taitai e tā wailu tātou tango i le upo le tua e te ai se tulo e te tau mawhai awa fo ila ene mwhana se te tūlanga te anga i laso e sao le lele mea te anga i sao fo i le taimi e te anga i ai ma e toi fo i mai ai i le mea lai te anga i ai awa le stangata o le mea na leina le vesi ma tupu le esi le mawau fau ia no oso lea oso le tūlanga se ma no whanga se o fo i le taimi se uma mea na e pe fora le winga la tala ta te le tala no fa le tele le tama le suma te no wale o tu mai la no ia ai le sa no la suma tu la e pe ne I fa mlanga tama ta u ia la so le tu na le suma te ta e ele tua fa tai fo fa so pe ole tato por kalame ole Malū taeao faaleagaga ia ole ta fa so ia ole no fo sa ole taimi sa ia fai fo ona wa e alala I lungo le lao ai tali lau sua ile Malū taeao faaleagaga ia nala wa sa fai tonu ai taimi no fo sa o le taimi sa o le taeao fai fo laua fai malanga le tama fia ngai fia o manga luenga le leias ia tali tonu fo nga wa ye tonu ale no fo sa o le taimi sa o le taeao amen e fia ngai ai tatou fia o manga luenga ia wa fo le tau singa o ainga ia tali tonu fo yo nisi fo ia tunu o ele taimi le nei ia o lai foto a faisa o ninga ia sapat ia tali tonu fo ilali no fo sa o le taimi sa ai le hango lai ta wa tale le taimi o le lotu ia ala pu lo wali a fu mal pof ia lo ninga lai se no fo ala ia ai ma ia le tatou paso le nei taeao fai o ngawa e alala ia fai lungo le lao ai amen ia o banga pangia wa foi le tu ua o na tonu la ala banga bai bangaia lungo lao ai e tamai olive le fa mai ai li tala tus pa ia tatu fa na we pe o tamai olive I lungo lao ai ia sangi fia ai la e no ele no fuanga sa o I taimi sa o ia le se te bilanga fai si Malū nei I Wellington pio baba ia tu ta background ia pio le to ui fo ia le saupa ia pole aisa mai le lang ia ai fafta isia tu no le mafo moni la ia ai ia le tua I le tatou fa so ai nei taeao amen ia fai fo io e fiangai ma ni puponga man fai mita ia e ala le malanga le maliu ma le oti ia e abatu a fo I fa mafana fananga le por kalame ia pe ia ona ta ua I teimi uma e tatou te iai lungo ngalu pe ole ea e fa mai a paulo o le absent from this body and present to the law or with the law amen e ka kuke o ese ai le tino le nei ia e awala I le malanga le maliu ma le oti e le ia ona tatou mafuta lea ma lou alii ma lou faaola ua e faamaia ia Iesu I ona so e hao ano ua aluese e hao ano ua aluese ona afio mai leo le agaga pa ia laga tatau ana tatou o ese ma lenei o laga malūlū lenei o laga I te usu le taeao nei o laga e feagai ma puapuagā ma faigatā ma mafatiaga o le tino o le loto ma le mafaufau ia ai alofonia fa mafana atu le por kalame le Malū taeao faaleagaga ia I lou soifua mo le tau foi ia mafatanga ia ona o le vala ai mai ua pele o tatou loto amen tatou mafatanga ia ai o paua foi o le mea ua tofia ai tatou pe o mai tala tuspa ia ua tofia tatou ia tatou te oti
ele ai ala poi pi se appointment foi ele ma fai ao na tatou alo ese ai ia ai vi ia le le tatou vai atu le ile tatou tusi fai tau le nei taeao so ia o le nofoanga sa o le taimi sa pe o le failo o le ua wai ule tala noanga le toi ina mosiona tali ia o le taimi foi le o le vesi to tonu le ainga ia ono le fata mala o le tam matua i ona tiuche o ia o le o matua ia wa ave ai la manu ia ile wi e sa o alta la tuspa ia o tatu manatu mo tatu wala e leo le fina ngalo leo le atua amen e pe ia o le fina ngalo le atua e ui mai le fa la tanga pe ui mai na por kalame mana fuafuanga ile tama de titi ia wala i ona tonu le toi ina malo matua ia sawia na halu i oi karana ia o lo ia le tua ngane o lo tina ia o hai ale ia lai ai tama ita i la le o tele mana o ai te alu i tama ita i kanana ia ngai faisi si habio pa au tene kanana ai sa o te alu o i karana e faisi mamao yo su faisi mamao faisi mamao karana faisi mamao ale lai lalo e persepa ia Peresepa ia le ainga. O le ainga sa mautu ia aper amo. Le la ua mawai atu ia aper amo. Le la ua tu lai mai al tama leo isako. Ia o le mafua angala le na laina alu le whainga malanga le tama. Wala tu lo leo o efo ia o le tama. O ia kopo. Uma atu aper amo sa fai mai a kopo ia le ala ia ile la ese ingala molo no uso matua esa ia le ala ia foi sau lo alu yo ile ainga lo matua ia e ta ili mai esa pa e fa pena foi la ta to so ta to no ta inga mo ta to fa na ia sao se tama ita ia sa ili ai sona hama sona ahinga ele utile ma ia wa ia sa somo papa utile sa ili la sa mana be i tono ia no fuanga la e se sele no fuanga se sele kai ai no saula i tono or faula tanga ia vi ele sa o no fuanga sa o le tainga bawai e pela on tava vai ta e la saurita mai halu i lunga tu so o peresepa o lalo i le tule ia yuteia ia yuta tonu la o tonu sim wa o la ele na tofia no foi sa yuta e ia to tonu male la ele ia simeona o ia la to tonu i la ele le ai le peresepa le na fa mo tu ile ainga le lawa mana o le toi ina e tuli lo na tali lunga le nof e faisi mau lunga ai mata le mepi e lata ngai o ni neva ia mele parana le la ya lo la fainga malanga e isa fa popo ai manai fa tai mulano wa pe yo na sau no i temi wa sola i por kalama mafuafuanga le atua e le malama tatou ia e pe ta ila e pe ona sau no i le ala sa valia mai awa matauia ole e pe ia le ufo ile e toi tulia o i siau mea e le ngai e fa pena na le tu fa te voi ia e tulia o e totongi le tau mea e totongi le tau awa le ia te o mea mai o ia apre amo i se ako o mai ia kopo ia o fa pea ia o le tau ala e totongi e totongi ale tau o le mea lea na ia i o le fa le tonu lea oso mai o mai foi la ia kopo ma le vamalo no so
ia o se matua matau kia o ia whainga na whai e taun mana o mi tono se ai ia e tantu te tonu tantu te le masu e so ina le whina ngalo le atua i le vaenga ua po kalama le atua ia e le ia sisi e mawhai ona ia i loa ma ia whape e te ia i po kalama le atua mwhai santala ai peitai la ina ua anga i mai te alofa i le e mawalunga toi mamao hoi le mea e peo na sau noa lau sunga tai o le mea le na mafuai o na alu le tama ua le lava na fele ua e se foi fofuanga le atua i la ena uma na whai atua le toia ina pe ia lona tama e le mana o i se teine kanana ai mana o ai o e su e mai ase si o i le aingo le tuangane o le tina o le ara na nga ilo i le tama e peo na tau wha amatana wha ilo le vaenga ia o le ala ua nga i le malanga a stama talo whai le tele o whai ta o lea foi la fetaia ua fetaia i mai a kopo ia ona o tūlanga lea o le tau o le mea le tau ngofie le tūlanga o mea na tutupu i tono o le ainga lea a o iai po kalama whataatianga ma le ato atoa o polo kalama le atua lai whaatali mai mo le tangata le o Iakopo ia peila o sau toi so le tau wha i o fo i lau wha soa manaia lau wha soa ma mai lau sunga le whaiao ia ai sau no pea ia tu whai fo i ta po kalama ia se o le whainga malanga la lea o le la alu tamai i sa ili Malū tel tono foi a e la la lungo le da o ai nei taeao le tu faltin ia o tel tono sa ili nga Malū na yo walo ma tanto fana ia o ma wai si nei puti ba fana le taeao ia a sina fast falau fo po u fo le samo ia a sina esi ia ma se popo ia ma se popo po o ta tsai ni nga Malū na ia na yo tato ma tu fo ia sa oni la le fo tato sa ili Malū ma ni ile nei ia tunu ia o fe ese fo ile la ai i lungo le la ai i me ai fa le tino ai e sili mana ia fo ile la ai fa le nganga le leita o i po le Malū taeao fa le nganga le leita o tato mata o le vala o peresepa makarana mataulia e mafofau i kalena o ile map tu so le lalo i utaia ia le nofuanga le o peresepa ale la ya nga ia tu so el watu le pasi e o Salema Samaria maruatu ia la i uma wifi asi mamau ina wa o la le whainga malanga ua po tu so le wa fiafi ua po ia ai taunu ulo i lusa ia o lusa e taua ilona faa le winga le upulusa i teimi ia ai le faa ai le i le toe whao ngai e le toe le liwina lona le ingoa o lusa o le winga la le upulusa o le no fuanga o lafitanga ia po le no fuanga o sulfainga al watu lo leo le tamba ua po ua fiafi i le ta oto ilo i le no fuanga le o lusa le lana boya i lona le tamba ai le iloa i le tama o le no fuanga tonu lea o le ia le fale o le atua le alanga lei ona faila na fale po ai na mana ia ai le faia le fale po ai le mo tango le ma tango lo fili e ke no e tele ma amen i lo e tele ma i le no fuanga amen ai na pikia fo i le to ina ele tama wala tala bo i tama le ma ia na mai e lo le alunga te lo o la fili nga e te banui ai o la fili nga fo o te pa le tonu ai le fo wa e fili i le no fuanga sao wa e fili le te misao le wa e manui ai amen ele ngata o le manuia le lao ai ia po le Malū faaleagaga Malū taeao faaleagaga ia ai sili e fo ilo
lua lala mai au le ma te lau watu le tātou Malū taeao faaleagaga e winga i le nofoanga sao ma le taimi sao e auala i le upu o le atua o le tātou Malū taeao la le la ma e pei ona iai le tātou porkalame al watu lole o le tama nofo o ta oto ai fai ai lole malanga biti le tama masani so alo pe fatutu se afo se mafo fonga tau tala ile no fonga sao le taimi sao ile o ya le atua le alanga na ala i lole o le tama fa mai le langa biti o le ape fai ua e tu ile lau ele le atato te iai ai o olona i u ile langi pe o olona tumu ile langi le vai le ma ai fa mai la o le fe e ia angelu ha e lunga angelu joy o mai ilalo ha e lunga joy o mai ilalo e te lo le ape fa ile na fato ai lo ai oe ina o fa mai Yesu tau te lo le atali o le tangata ma tau mata lea ile ape fai le na va ia Jakob le foto auto e fa matala kala le Yesu ia wa fa mai o tu sia me upele ele e tumu nei la langi pele ofin nei la langi ai va ia fa mai le o Yesu e ifo ma ai angel ai te lo o ina o pa u le tangata ele se sina ai le ape fai le na mafai ona avele tangata ilunga amen ile mela tu mai ai mafio mai ai ele tama o Yesu na fai o sing wale o singa fia ngai ngalale o le atale na le fia ngai ngana sa wa Yesu to e ave ata o ke wita o ile si fia ngai nga ke wita o ile si fia ngai nga ke wita o ile si fia ngai nga se ia oa ina tāluru ao malitama ona wai o le tangata lea o Yesu ke riso lona suafa amen le la wa foia o te I fo le tama so de sa fai fa lang fa le po ke no pisa fai sa fa le po no po pe o le voi tau sile tu o le voi tau sile tu ia o ani le fai sa miti ya wa e pe ana e sa no mana ia fa manga o le tapo kalama la tu o fa fonga sa mo ya e pe lava e ia tato manatu fo ile tato de talo ile tua e au mai se miti le lei mo tato e au mai se falinga ia o le aro na filingalo o mana ia o se au na po se tangata po le atali ia e no na fa pena pe amoe awa o le tele o miti vale foi se batu e ia miti tate miti o le fetaui e sa foi sa tani mai ala na mo tato mitinga la na tato te mo foi le o tu mo tato ma foi me e le nga ba sa mo e pe vole no foi atu te mu fano o le taua le na o le tatango le faitau sina me le tuspaia awa foi la tate ai o foi le tala pe o le tala mal tuspaia ile upuna tuspaia o fa pea ia e tau tala ila na fionga ia fai mafusi I lo mau I pou o fare o na ia uma mena e fa sa e taua la tato o na fatu muina tato I manatu leli ina ia mawai la te ngala amu ia fo tamana ia kopo wale winga la tala pe fa mal matu taitai o le ala o to fa ia kopo ma o le ngona fo le ia tato te mana o ni miti fa pea samoa e sen mana ia o lo tam o lau o sau fa le po e ma fau ai maua lau fa le po I fa le nganga e a mai le atua se fa le po e te mata iai e te ala I foi le taeao oi ia na pei fo te ila ia kopo ole oi se matua matau tia o le fale laba o le atua nei le ofo te mano e te tau tatou mo e tatou le langona na ia tatou te talo I le atua I whaalinga e a mai a tatou mani miti ma li e tatou te va ai I whiringalo le atua pe on sau noa taitai
ole ape faile na vai ai ni si foi isu enga foi na pe ole feso ta inga ole feso ye feso ta inga ile lalo langi malelangi e pe fo tau fa ma mo te ta le ape faile e failo mai e foi na o lo ye le pule ao ale atua ile lalo langi malelangi ape faile ale fa mai e tūlo na iu ile ele pole lalo langi ai taulo na tumu ia o le fatu na ia ole a fio mai e per sau no le tai o Yesu ma sota inga tatou i lona lofa lena ia le foi tatou te vai atu ile foi ma le angi le foi fai lo mai o tu se apostolo Paul ile taimi a fio mai per sau no tai e fio mai a Yesu ia fa feao mai na vai ange ei foi ile tupu lea le tangata lea lena mata ia kop ila na miti ia pe sa uto se so tu le sunga teta amen ia le la wala le tapa wala le tapa Bila e ofo le ni taeao ile miti ia ma tau le foi sa mo ia so ia a foi alunga le to ina lana ali yo la e po a foi luna lima ia ala e boe mana tunatu ma wa se manuia o le ainga manuia o le fanau o le ala e boe mana tunatu ile tamaititi ai fai ai lana miti ia e pei ona fa amtala inatu so alo pita te vava i po ai le atua le sao si fe ngainga wai mata ia o le wa fa fonga ia fo ia o le wa ba ai ia Jakopo ile se fonga o le atua le o fai mai ia te ia pe ona fai mai fa mai fauta foi ua tu ai Jehova iona lunga tu sala o Jehova le atua le tama fa mai ona feta lai mai o Jehova le atua a per amo lo tama ma le atua o Isaako o le fanua e te ta oto ai o te amatu ai ia te oe ma au whanau e a vea fo i au whanau e pe o le fuefo le ele e whaasalalawina foi whaasalalawina solo foi oe i sifo ma sasae ma le tu i mātū a tō ma le tu tonga e o foi i au whanau ai manuia ai ngā uma o le lalolangi whauta foi o te ia te oe o te tausi foi ia te oe mea umai te alu i ai o te toe whaafo i sia mai oe le nunei a wau te le tu ua oe se ia o whaia le mea o whaia tua ia te oe ala lo le ma le tama wana i loa le alanga wha ingoa i loa leo le lau ele lea o peteli e o mai le teimil nei o le winga la le opu peteli o le fale o le atua o le tatou Malū taeao faaleagaga i lenei taeao po ai la ia ia atua lea ua si feagaiga ma le tama o le atua leia i o le atua o Jehova le tama o Aperamo le tama o Isaako ia lea foi lau tama tauatalii ia Jakopo o le winga upu peteli o le fale o le atua ai mata ia i le spelaina whaaperitania o le upu o le PETHEL e ia le upu EL i tua o perfla o lona wha alonga ingoa o le talanoa i le fale o le EL e talanoa i le to be strong o le powerful mighty e mawhai foi ona tau le tua o le EL the father is EL e te maua i o le Kenese sfulfa fai po sfulvalu o lufululua o le atali lenga o le ELP e talanoa i le atua i eisu wafa o le atua po i le El Shaddai El Adonai e mai e le EL ia le tūlanga
oia o le atua. E pei folanga iai le upo foi lea Emmanuel o Emmanuelu o le pai o le el e tau mai ai o le atua ui tonu ia te tatou pe langa iai Isaia na e fitu fai upo sfulfa the Holy Spirit is el too e te maua le iopo e toru fai upo fa ia ma le toru fitu fai upo sfulu the powerful so suafa o Yehova o le la o le suafa foa le ngai ai ale upu Elohim o le atua e fio iso se mea ma o le atua foa so le ala iai li tatou po le ala le atua le nga foi le wosi fe ngai nga malitama te loa o e iai lo atua i foi o ma ua atua ai ia foi na ia ua atua foi e pe te i foi ai ma tau lio le aingo ia o aper amo le ainga nei foi tupua anga tangol to ina na ua fa mai tara sa vai to ko so wale fono lu al watu lo le alu lo to ino tara il fono lu ai fa sa gloria aper amo faaleagaga o ma tupua ia o mai latou nuu i huro ma faatau atu ia totoe lo le tupua e tasi tau loa tara uma mai fono masina le nuu sauloa wa ia tunga i kongo le fana tau le wale ai ma tupua ai ma se foi fafo walanga le faatupua tupua e atu le nuu huro ma faatau mai o ita loa ma le koe mai so le langa o kupu tupua Eva mai ia apera pesini foi le linga le tutu mai pole alanga o anga be fa tupua fa me apera o fa mai tara ia apera a pesini le me le ngi ola le ngi mana ba ele ese songi le fa tala mai eva mai lo le apera oi e ke lo ala ele ese ola ele ma fa yo tala mai ia te oi ele ma fa yo fa sino mai ia te oi le ala tia ala la me le nga tato wifo ye ye la ngai tupua ngai te ifo ye ia ai mana ia Malū taeao le nei taeao ave ese ngai tupua nga ia ai tato sa fai le no fonga sao ile taimi sao tato te mafuta i mana yo tato ai aso ia mana e pe o le tulanga tonu mana il fa so le sunga te tai lale o le atua le tatou te au na ye Samoa mo au na ye ma au na ye o le atua lofa ma o le atua fua e te lo mai o ia i le mai o whananga Israel tatou te mata i le ye i le fua o na whirangalo i le tūlanga o le mea o le langa i le mana o le atua fo i le peon sauna o le taitai e whaaluaina e sisi le atua le atua le na wa ai tama le ia kopo le le wa mata i penan sau no ta i te tupua la ule te o la le umamlama manino le anga le o le mea tonu e mana o i le atua na o ia lava na o ia e toatas na whaia le langi male lalo langi e te tau o na ifo i tanga tauma e whaafofonga e whaafonga e sila na te langona ti ngā na te langona lo ti ngā na te langona ma te sila fia fo i o te loi mata na te sila fia o wala o mea tātou te whai o tupua i loa e se tupua e tūtū mai tupua i o si mai me e peila o le fuana al whirangano le tua i lona no o Israeli mana tata ia Israeli ina e wha umatia ia e tupua ia me o tupua ai e tasi le loto Israelu ia te ia pei fo i la ona iai le tatou po kalama tau whailo atu le taitai ma fola atu le taitai sunga ia urale o le manaia le nā o le whasoa faaleagaga i lunga o le lao ai o le tatou lao ai le ti le taeao le nei aua a tatou whapeo le tatou auna me tatou talitonu le tatou atualaga o le atua lena fetalai a Isako o a ule nei o le atua o Abraham lotanga ma Isako whao popo atu loa e ma le tamale ina ua manu ma lo le tamane o Iakopo i mea umala leanga o le folanga lea
lea lava e so mai le atua le nga o le promise le atua mai o ina u stain fa longo apramo ma nei le fam tala ngal sunga te ta i le tulanga o le ainga le nga sa o i foi sa la mai tu pelai la sunga ora o i foi sa mo wai ala nga tu pelai ai pe ta ina o fa longo mo stai a prova pe voi tato o le temi tato te fa longo ai ma tato stai le atua le na pia i tato mana fo de lo rami o le temi fo ina me tua tango mai ai le atua na te whamanuia i tātou. Tūlanga nei pe ona iai le nei taeao ma tātou whasoa faaleagaga. Ia, o lau sosa netu nā sosa tūlale. Le ura le tala sasa ngā tupua le apela. Ngā lai erfa mai loa apera amurun te ma. O tali tōnua e eile atua ngā whaia le la le oso mai. E eile atua ngā whaia le lalulangi o ele mahasine le pō ngā whetu o langi. Sio manga na lai lolo ta ua per amo o le tama o le fatu tua ia mata ua mi o tonuina lolo a per am ele ta ua mi o tonuina la a per am ina o tau sile tu la fono langa e fa sele tau sanga mo le foto a fa le mai mose ai pe o le tala la le ona o le tatu fa so ai le leita o le ia le tapa lea e pe la o Israelu e masani tele le latu atua e faisi feololo suafa o le atua e masani ai le Israelu pe la no ua le el le peteli peteli ia po pefel e ia le si suafa Yehova el Eloi o le atua sili ese ia o El Roy ia o oe o le atua o lo o sila mai ia tea. Po whea la tātou te o iei. E lo le leia la Israelu, le la tau atua leo Elroy. O Yehova. O Yehova. E ui na tele o na suafa. Ai tasia le atua. E tasia le atua. E le fa pe tele ni atua o Israelu. Ai tele suafa o le atua. E masani. E pe iua fo tātou. Matai mai i, e tele suafa o le tangata, ai tō tasia. Te ia foi, ia, aua o sunga whāsoala. E whaisi tele o na suafa matai, ai tō tasia le tangata o soalo. Pa penga la le atua, ai tō tasia le atua, ai tele o na suafa. E peila o El Shaddai, ia o le atua e o le malosi umalapa. O El o lama, ia o le atua e whaavavau. Ia o El Perth El pela na ye peteli o au o le atua peteli o le atua o le fale. God of the house of God o ia o le atua o le fale. Lea la ua moe ai le tama lea. I le nofuanga sao ma le taimi sao. Ua sao le lea le nofuanga le na moe ai. O peteli e le mamao mai Jerusalem ma le taimi le nei. O le to tonu al se o manga o Jerusalem ma peteli. Longo minga le nga moe sao ia Isako. Ia Jakopo. I le nofuanga sao ma le taimi sao. O le ua fio mai lolo na tua e faali ia te ia. Ma confirm ia te ia. Le promise sa fai ilona grandfather o Aperamo, lona tama o Isaako, le lawa. O ia la le tama lea, ngā wha na foi, wha tau no o mai ai por Columbia. Le la iai la le atua, o le atua mo mua la le la tatou wawa, i le nosi te ngai ngā malitama, o le atua o Yehova. Le la ngā wha mai na tu, wawa, ua tu Yehova. I lunga o le apifai. Amen. O le atua ai, o le atua o peteni. Te tonu foi o le wa e alala i nei i ufale. Ave ala ufale fai o se mota e fio ai le atua. Yes, amen. E longa tauta. Kau su e Maria ma Josefa se fale e whanau ai li tamalea. Amen. Ai ngata pena ia le fale o manu e soifua mai ai le alo le atua. E avel leita e au le nofuanga sao. Avel o fale e fio ai le atua. E fia mafuta mai ai tatou whanau. Yes, amen.
E wana I whae tātou whale, ma abuse ai whanau. Ai a their home, a their lo whale, o se whale e fia mafuta mai ai lau whanau, o au grandchildren, o au great grandchildren. Kako ua le whale o papa mama. Ai ua, e ka ua kuloa papa mama. Oh no. Ai a their le no fuanga sa o lo whale, o le taimi sa o e mafuta ai a tātou whanau. Langa wa tele a street kids in nei mai ta. Au ani whaia lo whale, ma loo whale, e a vea ma me e abuse ai tātou whanau. Ia e o foi, ka alofa foi nei o tātou. Foi tua whawhine, whalonga tu foi i le isu le sau mai Samoa. Ua lima te ia tamai lato tautonga. O fio ia le tua sa te tau na lala I tono lo fale e mau ai le sa tonga mau ai le file. Amen. Hallelujah. Ole le ala wa o si fea mai nga ma le tua o peteni o le tua o Yehova. E te mau al fai upo sululua e sulima. O le tua lo na lua. O le tua le alo. Sun is eo. E te mau al fai upo suma le bali. Kei loa le taipo Yesu le mai I. O le maa. Maa le nga alunga ai le tapa. Amen. Praise the Lord. Samoa. I tātou whalango I le alo. Le maa le. Amen. Fa mai Isaia. O le maa na tu lafo ina. Tu funga whaifale. E na avea maa tuli manu. Au pito alunga. Amen. Au pito alunga. Te noa le tala lea. Ia le te tasi o perfecta pose. Au na lea tua wa pailangi folangi. Te lo sa moe te masani eile. Au na lea tua o Perry Smith. Wato maua Perry Smith le winga o le maa au pito o lunga. Langa wa fiudia Perry Smith e ta milo Samoa. E le se maa au pito o lunga I fale o Samoa. Nga ala mon mea fo I le o le utupoto I whala mai o ngā stone. Ia martumu. Ai wa fiwa so e onga le whasa moa fo e to e ina mata autu whanga malo so mai. Leanga mato fo I pito nuu. E me fiwa ai le mata autu. O le lang whasa moa mai ai. E winga fo I nai to e ina sa otu fo I nā bai tau. Ave ia e le ngango le tua le poto ma le ata mai ma le mana malama wa fa o Sofia ai e le nganga pa ia na li liu ai le tus pa ia pe va o ala taeao fio sabo ai au ngale I o I le menga di liu tus pa iso le la tango lo pio no ta wa bobua au mai lo le ma la unga mato foi que au nga filinga e tavito ma foi le a mato tala olo mai ai o tai le mato le vai e o mai I la o tai o matua bole le ma la na ne fili I so o le tau tala le ma o le tai ple o Yesu fa mai ia le tus pa ia fa mai ia foi ia Paulo se o le maale na fe muli na fe na tafe mai ai le vai o le maa faaleagaga na fe inu ai le nu o le na vai foi o lo tala ia Yesu Keriso na fe muli tai ia Israel o fela ngai te ia a fai foi nga wai stonu o fai nga wenga a fai foi nga wai foi mai sa o lai maloloa o nga le wai stonu ke lo o le maanga sa fe muli tai ya ti oe ma sa tatou to fa fo yu tatou moenga amen le yai le tua le o lona suafa o el iloi o le tua sa sila mai Jehova o tai mai ele ma le lo soifua mo se o tatou wol le o tatou o lia mai o tatou bangaia le lao ai o le Malū taeao faaleagaga e ala I lana upu ia la sa fa soa le utai I le vaga
le manatolo na lua na ia ia fa le halo le atua na ia fa longo I lo fa manino ino le vai ngale le ma ai o te toe nga I titi nga I tu fo le tu sama so na ma na ia le no fa longo ia ma te le fo le tamalere e pe fo le fe su fa solo se su fa inga mapu ia o le mau solo e pe o fo le homeless stama o no mele ko tu pu yo ia sau manga I mai wa su ese me mapu ai pe na sau no ala I le tūlanga e pe ona ia I le toi fo I mai I le mele na mawai le na fa mawai le fa po la wa toi tek mai o sa ta polo wa toi tek mai ia kopo I lona ai nga moni ma ona ai nga moni ale wa ia e pe fo ona no fo anga pe ona ia le au tu o ta po kalama o le no fo anga sao ma le taimi ana le tula ese ia kopo mai o I mea ia ma vaenga ia e anga I mai I lona fale na te le maua le fa manu yanga te lelea na te le maua fo I le fe au le mana o I le atua e pe ona e sau noa ulange o lou a inga e pe fo ia umino talu malanga se fa taiteinga Samoa a umino talu se me foi masane tamai ta falonga ngana take home take home e pe e ta wale le a inga e pe ona e sau noa malia lau sau noa ngaulane e le aia sisi mea tātou te mawai le fia tātou te mawai le ato mea ma ta māmalama le ilo ta ainga I loo ainga moni a wā se sēla inga te ainga ma e anga iai ia kua telefo ina whawhitau lima mea tātou te waia ma tātou o mai I whawhitau ia tātou e peila o le tūlanga na e pe ona iai le tāpau kalama o le tūlanga o le nofuanga moni o iai le tama le fo ila ua moe le maa le tango le maa e alunga a le ua alunga mwhaalongolango ia Yesu o le ua mapu ia Yesu a e fia ta oto ma e fia mapu wa e tinga ina ma e le maua sa o le tonga sa moa I lau whaafonga anga ta oto ma whaalongolango ia ao Yesu o ao Yesu al mamea yo le sfasi vaenga nei wala le tama tango le fongsuau le anga le la o le vaenga le ulan watango o li lingi le suau o lunga ma o le la te tu vesidi a wa fo I o le o manatu o le me wala o si sa ai tangata ne o Jakopo le suau o lunga ma le na lunga le si la fa ma ngo fa pe na sa ai tamo Jakopo I lunga ma o na fa alo ba le fa alo ana vale tamba ma le fa alo le tamba ma le o Yesu pe o le atal na langa le o atu vanga le ina il tapo kalama ia ona o le tulanga wa iai le mea ua maua le tamale I wa iai umane whailo mai le tua na o to tonu nua fo I o lo ainga ma lo ainga e te sila fia ai mea e te malama le pena sau noa e te malama le ai mea le ainga e se ainga te le malama foi I tūlanga o mea le ainga pe a whai unga lau whanau e te le mabla mai a o le mea tau e ma le ainga o lou ainga e pei fo rata leo tā noi ni taeao ia lau se soane atu nā no tapo klama ni taeao amen ia bi le atu le tau mai le vaenga moli e le ngata o le atua o Yehova le atua o Peteli le nga whafonga ia isa ako I lona silfonga le wos whianga ia o le atua le o le alo ia o lona taipo le maa le na ia matu le fo ia I maa wha manatu ia I maa tuli manu ia I maa wha mai ia wha mai ai lo ainga ma lo ainga le alo le atua peilao na e tā ua le suau o le atua la le tā whatoru le o le atua le wosi whenga I ma le tama o le atua le nganga pa ia le ngai lai fo pam Holy Spirit is EL e te maua le fai upo ilu skulu te o le fai upo ilu fulua na fai lo le tau tonga le whenga inga le tama ma le atua tama ma le alo ia a fai o e te tausi a o I le mele la wanu iai ma fanga ia te au
e mawhai ona e toi whaafoisia mai o ona whai leo oe mo ua tua le osi ngā whia ngainga. Na wha maulo leo le osi ngā whia ngainga le tama ma le ai ngā tua i pe teli. Tā whatolu lea ina ua tango loa a meifo le suau. Sanga ia masasaa i lunga o le maa. O le ata lea, o le sio o le wha mau whai longa lea. O le osi ngā whia ngai ngā le tama lea. Langa leo wha lango ma wha moe isa ako ia kopo. I le atua o a pero amo le atua isa ako e fesoa soani ia te ia. Amen. Ia a whai fo o nawa e sono ngā luenga. Whai fo po whea se meo e a ngai e le nei taeao. Ia a o lau watu le Malū taeao wha le nganga. Ia le atua a vea le atua lea e whai matai o oe. Mahau. Le langa laingo le lingi lore suau e whai mawha a longa o na whia ngainga lea. O le ata lea o le ngang whai. Ia e te lola luas fulu tau sanga talu na alu le tama i lunga i karana. Luas e fulu tau sanga na mafuta ai i sa ako i a kopo i oi ka rana i le aingol tuangangi lontina. Na fo i mai loa, na toe fo i mai aifa mai le atua, ia toe fo i pe teli. E saula le tama, le la whae ua toe por kalamina nei taeao. Saula le tama, toi tia lilo le maa lea. Le maa lea lena le lingi ai le sua, o le ata o le nganga paia. Amen. Te lo o oe o le maa ola, wha mai lea, ia ua pe telu, o oe o le maa ola, i le fale nganga, mo pe telu e lua whai upo e wha, o oe o le maa ola, i le fale nganga. Livingstone. Te lo oe wha moe mai lea tua ia te oe. Amen. O oe o le maa ola, e wha pēnā ona tupu ai, maola ai, le ngā luenga le atua ngai te au nei. Wa te tonu a le isa moa le oalu se lotu. E a whai te le uloalo tūlanga i te tonu o le maafutana. Amen. Ona wa, e se se la le a fo i le no fuanga nai te alu, o ngai ke e se ale bea ngai ke mafau fau le. So se te ngata e alu le lotu. Halu le falsa, e sa o le no fuanga to e sa o le tei. A i staimi e sa o le no fuanga, e se ta to kaika kia, wa tu le fai la unga, po la tu fau tu ua ma. Amen. Ia, bea le upo le atua le ni taeao. I na wa to e fo i mai le tama. O le atua o pe teli, o le atua o le alo, o le atua o le nganga paia. Le na osi whea ngaina. A bea fo i la lea, e a vea o se Malū taeao faaleagaga ia te oe. Pe ona fe ese ai ia manuia ia mo meo ingredients o le Malū taeao faaleagaga. Fa pena foi lau Malū taeao faaleagaga. Amen. Samoa ia o te tonu leo tātou tonu a ma le tātou taimi. O le tātou whaasoa na ia ma le tātou Malū taeao na faaleagaga i le nei taeao. E a mata ai lo waso, a mata ai maaso, fai fo na ua mafuta ma whanau i fale, ia ua le fasia na i tamaiti, o le tamaititi, o le tamaititi, e le toi fo i mai tamaititi, ilona so i fua tamaititi, ia ai tātou o sa ia, a misi a papa ma mama, a tos, na fo i tātou, ka pena fo i tātou, e mahania ia o tātou Malū taeao faaleagaga, mafuta ma tātou whanau, tātou grandkids, e le Malū taeao faaleagaga. Ai sangi nei whanau. Aua nei a vea lo fale ma lo fale pe o tātou o se nofoanga e abuse ai nei a tātou whanau. E o se nofoanga sao, e taimi sao leu tātou iai e mafuta ai, ia ma tātou waba i atu i le atua ma lona whina ngalo. Ia sa mōl tātou por kalame lato e wha
halofa atu foi ma toe whamanuia atu ia I sponsor umalama I au nanga ia o lango sua I le nei au nanga ia iai whamanuianga le atua ia tupu ma ia ola ia tō ngā wenga pisinisi ia e pe ona au nai I se o tātou atu no o Samoa ia whamangalo mai foi le au nanga ia pe ia se upu ala vale ia ai matua atu lava ina talo lava ia ngā le Malū taeao faaleagaga le nei taeao ia e toe fafangu ai ma toe faamanatu ai ia o tātou olaga auauna ma le tautua mo ia malona malo tamā matou o mai le faaiuina le matou polokalame vala au lava ia oa ma le mana lau upu ia manu maloina faulaina faamalosia ngaga mo oe malo malo keriso ua lata mai pe foi le osi ngā whiangeinga lau ona ia Isaak ia Iakopo le nei taeao ia toe whamanatu e foi a mātou osi ngā whiangeinga le ngata ma mātou taitolua ia ai mai se lava oe lo mātou whamnia lau ona ia mai le insinia ina o le nei polokalame fuafuanga whai o le nei ia o le nei aso ia iai lo wanga le lei iai lau taitainga iai lau puipuinga iai au whamanianga tama le vala au tama e wala ia te o Iesu lo mātou li lo mātou whaola maftanga whai pēr ma oe nganga pa ia leisi o te le whamavau whamavau amene ma amene ia tō whaso e fua manuia Samoa le nei aso. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Ōrākei. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.